Lakhakre Narkep Lumbazong constituency ke parlo Dipu Lamding Road kilometer 4 on bay Arongamekar Sarpangri Rongpi alang liken sara keso kachohang lok penajok kisung hektik lo. Lasi Karbiang lo Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan Kerap kachohang pona birta nangli. Dipu Medical College and Hospital along keso kechelang bomlong. Bonta keso hiring tang rak penajok Guwahati GMCH along si Chepong Noipu Dr. Pen kapin karateng si non Guwahati GMCH along si chelang bomlong. Non ke operation nangji pusi Dr. Ratum Phan Pachinil. Bonta alang long operation ji aphan tangka kadure penajok kisung hektik. Rongpi sangho mati ahe masuratum penceng lop labang operation ji aphan nang rapvek thapusi Karbiang Autonomous Council CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan tuning report. Lapen ke Lumbazong MAC ake hai zoni timung penceng lop Karbiang MP MLA mate kethe keding atuma phan sitame tuning report. Labang kiso kachelang along lakni sosial tangka alangli akhia dap cipada. Bonta alang ni kidupdet penajok non ke operation ciaphan tangka kabe kisung hektik lopusi cetha. Lasi ning kini pen Kerap don thek jiaphang ahe masar mate apiso phone number 8474082893. Account number 5013101100038885. IFC code BKI D0005013. Account holder men Podomi Singnarpi account number along Kahomeji aphan tuning report. Kardom nilimen Sarpangri Rongpi nili kito di Lamding Road 5 kilo on biaro nili kiso cholong lok ini di Medical College long Chilang bom cekroyan trok ba troksi chilang bom pen ada kon AC nilipan Guwahati Medical College long refer nang pilo sameda Guwahati Medical College long chilang pen non mangkang thek chelong go cancer ke supulo non mang nili matha sung dalo nili ham ka dure bana jok keso ke chilang iji phanta avedelo nasi nili Karbiang long Autonomous Council cari bom Dr. Tuliram Ronghang ake hai aphan si Kerap kilong je phan nilihin pen juning ripon lo.